Alhamdulillah ya, ternyata kita sekarang udah sampai di orientasi seksual episode 3, episode terakhir sekarang. Jadi sebelumnya kan kita udah bikin episode pertama 5 jenis orientasi seksual. Setelah itu episode kedua 5 jenis juga. Dan sekarang episode terakhir, episode ke-3. Jumlahnya ada 14, jadi sekarang 4 lagi. Yang ke-11 adalah queer. Queer pada umumnya dipakai untuk Allahumma. Queer dipakai untuk semua identitas heteroseksual dan non gender. Jadi queer itu untuk identitas yang emang tidak mempercayai bahwa keberadaannya orientasi seksual, tapi dimasukin ke dalam orientasi seksual jenisnya. Ngerti gak sih? Agak ribet ya? Orang dengan orientasi queer, jikalau ada seseorang yang menyukai sesama jenis, pria menyukai pria, mereka tidak mau dipanggil gay, mereka tidak mau digolongkan gay, kayak gitu. Itu namanya queer. Jadi bagi orang-orang yang berorientasi queer, mereka beranggapan bahwa orientasi yang tadi tidak cukup menggambarkan seksualitas diri. Seperti itu. Nah, nomor 12 itu adalah aromantik atau aromantik seksual. Itu adalah orang-orang yang tidak ada ketertarikan untuk berhubungan, berpacaran. Jadi orang-orang yang berprinsip aromantik, orientasi aromantik itu memilih hidup sendiri, tidak butuh atau tidak hidup tanpa cinta. Bujang enggak. Emang aneh sih aromantik sih. Kok bisa gitu? Gua aja nggak bisa jomblo aja. Yang ketiga adalah skolioseksual. Skolioseksual adalah orang-orang yang tertarik kepada orang yang memiliki gender tidak umum atau tidak biasa, memiliki gender yang tidak biasa. Contohnya kayak misalkan misalkan ada seseorang yang suka ke transgender, atau misalkan ada seseorang juga yang suka ke kelamin ganda, atau intinya yang tidak biasa, yang nyentrik gitu loh. Dan orientasi seksual itu lebih memilih kepada yang non biner atau yang tidak jelas pria atau wanita, kayak gitu. Nah, yang ke-14 adalah sapioseksual. Sapioseksual adalah orang yang berketertarikan kepada seseorang yang pintar. Jadi mereka suka kepada pasangan yang pintar. Jadi bagi mereka kepintaran itu adalah sebuah yang unik, bahwa kepintaran itu adalah sebuah yang menarik. Jadi kayak gitulah. Dan menurut Dian Reed PhD, menurut artikelnya Sapiosexuality di bukunya di What Attack Your Social Partner, Psychology Today, otak manusia adalah organ seks terbesar. Biasanya mudah terangsang dengan yang berbau sains, psikolog, terus politik, terus filsafat, dan lain-lainnya kayak gitu. Jadi pengetahuan lebih penting bagi orang-orang yang orientasinya sapioseksual. Itu menurut Dian Reed. Itu alhamdulillah alamin, sekarang gua udah tuntas bikin video 14 orientasi seksual. Bagi yang belum tahu dari nomor 1 sampai 40, dari nomor 1 sampai 10, kalian bisa lihat di channel saya. Di situ ada keterangan yang lebih jelas lagi dari nomor 1 sampai 10. Kalian tinggal scroll episode 1, 2, 3, dan sekarang ini episode 3. Terima kasih buat semuanya. Bye bye.